Дойдуунускай барахсан. Көрдүгэнниир көҕүстээх, хапчаҕайдыыр хайалаах, соҕуруулуур суоллардаах Дойдуунускай барахсан. Былыргыттан ылламмыт, өбүгэттэн алҕаммыт, айыылартан анаммыт орто дойду кэрэтэ Дойдуунускай барахсан. Ыраас дьэҥкир уулардаах, бултуур алтыыр тыалардаах, ыраах чугас доҕордоох, биллэр көстөр дьоннордоох, холку дьоллоох олохтоох Дойдуунускай барахсан. Местников Василий Васильевич музей дьиэтэ уһаайбата СССР народнай артыыһа, Саха театрын режиссера Василий Васильевич Местников сайынын тахсан сынньанар даача дьиэтэ. Василий Васильевич дьиэ кэргэнинээн сынньанан, сир астаан киирэрэ. Саха драмтеатрын артыыстара элбэхтик сылдьыбыт, сынньаммыт дьиэлэрэ. Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон даачата айар дьиэтэ. Социалистическай үлэ геройа, саха народнай суруйааччыта, биллиилээх общественнай деятель Дмитрий Кононович Сивцев дойдунускайдар күтүөттэрэ, сынньаммыт, үлэлээбит уһаайбата. Дьиэ кэргэнин илдьэ олохтоохтору кытта алтыһан, аар айылҕаттан күүс-уох ылара, уус-уран уонна музыкальнай, драматическай айымньыларын айарыгар, общественнай үлэтигэр үгүс өйү-санааны манна түмүннэҕэ. Шамшурин Юрий Иванович прозаик, тылбаасчыт. Иркутскай уобалас Черемхово куоратыгар төрөөбүтэ. Юрий Иванович оҕо суруйааччытын быһыытынан биллэр. Бочуот знага орденынан, бойобуой уонна үлэ мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. ЯССР Үрдүкү Сэбиэтин депутатынан талыллыбыта. Культура уонна спорт эстафетата чөл олоҕу пропагандалыыр, чэбдигирдэр маассабай спорт нэһилиэнньэ айар культурнай-духовнай наадыйыыларын астынар. Ортотунан улуус үрдүнэн 7000 киһи кыттар. Тэрээһин ис хоһооно уонна көрүҥэ сыл аайы саҥардыллан иһэр кэҥиир. Билигин бу тэрээһин туһунан дьон санаатын истиэҕиҥ. Карл Алексеевич дорооболорун бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Аа, билиһиннэриэххэ сөп урукку олохтор. Эстабиэдэ хаҕылыҥыытыттан буоллаҕа Бэйэм туспун эттэхпинэ, 1935 сыллаахха Додурускай нэһилиэгин төрөөбүтүм. Сааһым тухары Тиэхиньикэ үлэлээбит киһибин. Маҥнай тракторист буолбутум. Онтукам 60 сылын туоллар уонна трактористаабытым. Ол кэнниттэн дьэ ол суопардаабытым. Сааһым тухары наар тиэхиньикэ үлэлээммин киһи буолбут. Норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ аатын иҥэрбиттэрэ. Карл Алексеевич, онтон эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Биһиги эстафетаҕа урут биир алта сыллаахтан саҕалаабыппыт. Бу манна Мэҥэ Хаҥаласка манна биир алта сыллаахха эстафета саҕаламмыта. Ол онно дьэ бары бу дойду олохтоохторо бары кыттыһан Нар буолар этэ, туох баарга барытыгар кыттыһан. Манна ута биһигини кыра нэһилиэктэр диэннэр араастыыр этилэр. Холобур, биһи дойдулар аҕыйахпыт, улахсааммыт да уонна Бөкө уонна Хаатылыма Бөкө уонна үс-түөрт нэһилиэги бэйэбитин туһунан эстафетаҕа наар кытыннараллар этэ. Онно кыттан сылдьыбыппыт туох да көрүнэр бөҕө буолара. Оннуттан бэйэбитинэн ахсааммытынан аҕыйах буоламмыт кыттар этибит гынан баран Эстафетаҕа наар билистээх миэстэҕэ туохха барытыгар улаханнык кыаттарар игин диэн сылдьыбачча өйдөөбөппүт. Син дьон тэҥинэн барытыгар сылдьар буолар этибит. Карл Алексеевич чуолаан ханнык көрүҥнэринэн кыттар этигитий? Ээ, кыттыы диэн мин бэйэм чааспынан эттэхпинэ туохха спорка наар кыттар этим гиирэ анньыытыгар уонна дуомакка, саахымакка, хоһоон ааҕыытыгар, чабырҕахха уонна хаама главное мас тардыһыытыгар биллэр көстөр гына үлэлээбитим. Карл Алексеевич, оттон бу эстафетаҕа эһигини кыттыҥ диэн ким угуйбутай? Тотоҕуо эн онно ырыт, эн манна ырыт игин дьэ оннук манна туох игин диэ уһуаты бары бэйэбит сирбит, уоппут, дойдубут тугун чиэһин көмүскээммит турардыы турбаттыы тыыста бары сылдьар этибит. Туох даҕаны соруктарыыта даҕаны туохтааһына да суох бары үөрэ-көтө ол эстафета туһунан Кэпсээн-ипсээн буолла даҕаны тыыста бары эллэхэй эйэлээхтик үчүгэйдик кыттар этим. Аа биһи уон дэссэбиэдэҕэ кыттарбытыгар саамай ыарырҕатар боппуруоспут транспорт киэнэ диэн буолар этэ ол былыр биһи биэһэн алта тиһин сыллар иһин диэки транспорт диэн суох буоллаҕа. Онон барыта ат көлөнөн Онон сылдьар буолар этибит. Онно дьэ сырҕалаах акка биэстии-алталыы буолан олоруолара бу Хаптаҕайттан Көрдөөҥҥө барабыт, оччотооҕуга сыантырбыт көрдүгэ. Онно барабыт, кэлэбит түүнү быһа. Уонна кэнники. Аны туохха үөһэ балыктаахха кииннээннэр аны онно ыҥырар буолбуттара. Эстапета буоллаҕына хайаан даҕаны онно эмиэ дойдуттан наар атынан таххар этибит. Аны таххаммыт балыктаахха туохха ээ оччотооҕу Күөлэрикэ диэн этэ. Күөлэрикэ диэн этэ сыантырбыт. Онно таххаммыт бу дойдуттан көһөн таххыбыт дьоннорбутугар онно түһэн хонон өрөөн нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн уончалыы хонук дьарыктанан игиннээн оонньоон көрүлээн киирэр буолар этибит сүрдээх түбүктээх билигин курдук автобуска олордуна барбат этим. Карл Алексеевич, эһи санааҕытыгар билиҥҥи эстафета урукку эстафетатааҕар туох уратылааҕый? Билиҥҥи эстафета диэн ол урукку былыргы маҥнайгы эстафетабыт туох даҕаны миэхэ сүрэхпиттэн арахпат. Урут эстафета диэҥҥэ урут туохха оонньуу иҥин диэҥҥэ наһаа оонньообот, туохтаабат дьон буоламмыт туох да биһиэхэ хас туох аайы барыта биһиэхэ бырааһынньык оонньуу буолар этэ уонна бары күн аайы көрсүбэппит, хантык көрсөбүт инньэ гынаммыт туохтааҕына аллахха бэһиэлэй үчүгэй буолар этэ. Мин ити Хэмилиҥээҥҥэ дылы махтанабын бу Мэҥэ Хаҥалас салалтатыгар. Аан маҥнай бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттэммитэ саҕаламмыта эстэпиэтэ диэн. Ол иннинэ ханна да суоҕа, ол курдук билиэн даҕаны суох. Мэҥэ эрэ баар эстэпиэтэ диэн. Дьэ бу дьиҥнээх норуоту түмүү, дьиҥнээх ыччаты түмүү диэн дьэ бу буоллаҕа дии. Онон дьэ мин эстэпиэтэбин олох өлүөхпүн дылы да умнубаппын, олох сүрэхпэр илдьэ сылдьабын. Кычкина Ирина Николаевна уонна кини Сүүтүкчээн түмсүүтэ культура уонна спорт эстафетатын хас да төгүллээх дипломаннара, лауреаттара. Сахалыы таҥаһы, саахыматы, харысхаллары, паннолары, түүлээх таҥастары уонна да атын тигииннэн дьарыктаналлар. Нина Николаевна дорооболоруҥ, бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Дорооболорун. Мин Тулагы Киллэм нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Сэттэ оҕолоох ыалга иккис оҕонон Заровняев Николай Михайлович уонна Рюкина Марфа Андреевна диэн ыалга иккис оҕонон төрөөбүтүм. Эһигини иистэнэргэ ким эмит үөрэппитэ, такайбыта, угуйбута дуо? Миигин эдьиийим Заровняева Вера Григорьевна Илин Балыктаахха баар, 86 аастаах. Кини ити Төҥүлүтээҕи спутуга киирэҥҥин иис киэнигэр үөрэн диэн сүбэлээбитэ. Ону 1980 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэммин Уус Алдан улууһугар Бороҕон нэһилиэгэр үлэлээбитим быткомбинатка. Сөп аһаа. Онтон бу хас сыллаахтан эһиги иистэнэҕитий? Мин буоллаҕына бу сахалыы ииһинэн 2010 2006 сыллаахтан дьарыктанабын. Онтон бастакы үлэҕит, иистэммит үлэҕит туох буоларый? Били сахалыы саахыматы тигиэхпин наһаа баҕарар этим. Ону таҥас сыстара сылдьалларын ыламмын ону холботолоон хаахымат. Бастакы үлэм бу сытар. Хаахымат тикпитим таҥас сыстарынан. Онтон наһаа умсугуйаммын буллаҕына кэнники бу эдьиийим Вера Григорьевналыын чаппарааҕына чаппарааҕы тигиэхпин наһаа баҕарбытым. Аны ол кини бу туох уус ээ туохха Аммаҕа бара сылдьан эмиэ таҕалбыт этэ. Чаппараах киинин. Онон сирдэтэммит бу чаппараах тикпиппит. Кэргэним сылгыһыт, онно анааммын тикпитим. Бу туоҕа. Чаппарааҕа бу баар. Кычамнара бу тураллар. Бу буоллаҕына дэпсэтэ диэн ыҥыр үрдүөр урууллар. Бу буоллаҕына туох бэрэмэдэй диэнэ ат атка маннык сууга. Уонна бу туом тикпитим оҥорбутум бу быйыл дэйбиибит. Бу туохтар буоллаҕына сукунаттан тигиллэр материала сукуна. Уонна бу бантыгата маннык бата кыбытыы бу. Бу бата күрүөтэ дэнэр. Бу буоллаҕына бу маны маны тигэрбэр бу бастаан билбэт этим. Бу маны оҥо оҥо быһан тигэллэр эбит. Ону өр баҕайы эрэйдэнэн бараммын тикпитим. Ону бу тимир туохтарынан маннык киэргэтэҕин, бүтэһиктэринэн. Маны буоллаҕына, бу мен маны буоллаҕына эмиэ эрэйдээх баатык тикпитим ээ. Барытын маннык тугунан тэһэн. Онтон онтон маны тигэрбэр буоллаҕына бу маннык тугум тиийбэтэҕэ. Ол иһин бу атын тимиринэн киэргэтэн биэрбитим. Тикпитим. Маннык. Кэнники чаппарааҕы тигэр буоллахха, барытын олох материалгын булан бараҥҥын тигиэххин сөп эбит. Уонна бэйэҕит үлэлэргит туһунан кылгастык кэпсиэххит да? Бу буоллаҕына 2010-ҥа кэргэммэр сон тикпитим. Онно били ыһыах буолбута, ол онно анааммын. Уонна бу кыра сиэммэр тикпитим, бу дэйбиирдээх, суумкалаах, ону истэн уонна иһигэр маннык илин кэбиһэр илин кэбиһэрдээх, уонна бу маннык бастыҥалаах. Сөп. Онно ити бэйэбэр эмиэ маннык жилет муодата кэлбитэ кыбытыылаах. Ол онно ымсыыраммын бу жилет тиктибитим уонна бу маннык кыра турба диэн сумка сумочкалаах это хаппаш диэн ааттыыбыт аҕалар. Уонна бу сүрүн үлэлэрим буоллаҕына бу кыбытыынан наһаа дьарыктаныахпын баҕараммын кыбытыынан дьарыктанабын. Бу буоллаҕына айылҕа көстүүтэ диэҥҥэ олоҕуран оҥоһуллубут туох бу буоллаҕына туох Саха иһин алмаастара диэн. Бу буоллаҕына Дойдумускайым Дойдумускайым хайына диэн. Кэргэним ылгыһыт буолан бу кэнники кылынан дьарыктанан эрэбит. Хас сыл буолла? Чэ, икки сылым. Аха. Аны бу былырыын дэйбиир оҥоруктаабытым. Бу маннык дэйбиирдэр бааллар дии. Бу, бу бэйэбэр оҥостубутум. Холобура. Бу кыыспар оҥорбутум кулунчук кутуругунан. Бу кэргэним киэнэ, уонна ди күтүөтүм киэнэ турар. Бу сөрүү оҥороорубун бэлэмнэнэ сылдьабын. Бу маннык хатыллар. Маны, маны буоллаҕына аны били сахалыы бууппаш хатабыт. Уонна бу били массажтыыр мээчик оҥостубутум һэ маннык эппин-сииммин массажтыырга. Уонна бу маннык арбаанча диэн бу бастакы поннуум кэтэр. Ирина Николаевна, бу эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Эстафетаҕа мин эрдэ кыттыбытым. Балыктаахха олорон 1983 кэргэн буолан кэлэн бараммын туохха эмиэ оттон кыттар этим. Оннук маннык иистэринэн кыттар этим. Онтон бу сахалыы ииһинэн 2006 сыллаахпын. Ирина Николаевна, бу эһиги бэйэҕит түмсүүлээх эбиккит Бу түмсүүгүт аата уонна хас сыллаахтан үлэлэтэ сылдьаҕытый? Мин түмсүүм Сүүтүкчээн диэн 2016 сыллаахха туох кулуупка киирэн бараммын тэриммиппит. Түмсүүбүтүгэр буоллаҕына 2016 сыллаахха дипломан буолбуппут, 17 сыллаахха эмиэ дипломан буолбуппут. 2021 сыллаахха лауреат буолбуппут. Эстафета эрэ буолбакка, уус-уран самодеятельность уонна спорт концерын көрүү, норуот прикладной айымньытын быыстапкатын көрүү уонна олохтоох салайыныыга санитарнай туругунан бары общественнай тэрилтэлэри тупсарыы ыытыллар. История остуоруйатын тухары культура уонна спорт эстафетата улууска общественнай хамсааһыны сайыннарыыга уонна материальнай культура сыаннастарын күүһүрдүү буолар. Дьяконов Кычкин Григорий Григорьевич спорт өттүнэн, культура өттүнэн элбэх ситиһиилээх. Сыана бэтэрээнэ, араас сценкаларга, испиктээкиллэргэ оонньоон кэлбит Эстафета хас да төгүллээх дипломана уонна лауреата. Григорий Григорьевич дорооболоруҥ, бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Дорооболорун. Мин 1955 сыллаахха алтынньы 19 күнүгэр Балыктаахха төрөөбүтүм, күн сирин көрбүтүм уонна онно бастакы кылааска киирэммин сэттис кылааска дылы үөрэнэн бараммын Төҥүлү орто оскуолатыгар спортивнай оскуолаҕа таххан 73 сыллаахха бүтэрбитим. Эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Мин бэйэм эстафетаҕа Маттаҕа Искрябина Анисия Даниловна кулууп сэбиэдиссэйинэн олордоҕуна аан бастакытын онно кыттыбытым. Онно кыттар этим. Бэйэм туохпунан наар успуорт өттүгэр хапсаҕайга, тустууга постоянно онно кыттар этим. Эһиги бу спорт өрүтүнэн буолбакка, испиктээкилгэ уонна сценкаларга кыттар эбиккит Эһигитини бу маннык кыттыҥ диэн ким угуйбутай? Ити Балыктаахха үөрэнэр сылларбар саҕаламмыта. Төрдүс, бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпына Кычкина Лукерия Дмитриевна СССР культуратын туйгуна үөрэҕин бүтэрэн Балыктаахха биһиэхэ интэринээккэ баспытааталынан киирбитэ. Ол киирэн бэйэтэ онно куруһуок тэрийэн биһитини оҕолору сыаҥкаҕа, пьесаҕа игин оонньотор этэ. Онно мин наар кыра оҕо буолан ол ини-бии диэҥҥэ пистолеты оонньообутум, хараҥаҕа тыкпыт сырдык, хараҥаҕа тыкпыт сырдык диэҥҥэ кыра оҕо оруолун оонньообутум. Онно кини биһитини уһуйбута. Ол онно уһуллубутум. Уонна бу билигин баччааҥҥа дылы эстафетаҕа кытта сылдьабын. Кычкина Екатерина Михайловна культура уонна спорт эстафетатын сыана бэтэрээнэ. Кэнсиэргэ ырыаннан, үҥкүүннэн сылын аайы кыттар. Ону тэҥэ Екатерина Михайловна иистэнэр. Сахалыы саахыматы, киэргэллэри, олбохтору, сахалыы соннору бэргэһэ тигиинэн дьарыгырар. Екатерина Михайловна дорооболорун, бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Мин тэйиччи 904 сыллаах Дойдунускай нэһилиэгэр төрөөбүтүм, Көрдүгэҥҥэ. Онтон биһи бу холкуос иҥин ыһыллыытынан ээ балыктаахха көһөн тахсыбыттар биэйдиммит уонна таххан оскуола үөрэнэн оскуоланы бүтэрэн 63 сыллаах оскуоланы бүтэрбитим. Аҕыс кылаастаах оскуола Чачатауга. Онтон медучилище киирэн үөрэнэ сылдьан бараммын эмиэ бырахпытым онтон сиэстэрэ ээ лабораан кэниэр киирбитим. Ону бүтэрэн лаборааннаабытым балаһаҕа. Сүүрбэттэн тахха сыл. Уонна Екатерина Михайловна эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Эстафета буоллаҕына оттон ол 65-тэн үҥкүүгэ иһин туохха эстафетаҕа кыттан хоруорга туран ансаамбылга туран үҥкүүгэ түүннээн үҥкүүлүүр этим оччотооҕу эдэр да эдэр буоларбын саппыт. Гастролунан, эстафетанан эстафетаҕа хайаан да сыл аайы кыттабыт этэ. Улуус олохтоохторо республикаҕа суох соҕотох общественнай хамсааһыннар эстафетанан киэн туттуохтаахтар. Эстафета биһиги улууспутугар культура уонна спорт нэһилиэнньэ культурнай олоҕун биир утумнаах элеменнэриттэн биирдэстэрэ буолбута уонна, биллэн турар, улуус олоҕун чэбдигирдиигэ сүҥкэн кылааты киллэрэрэ. Кычкина Дьяконова Туяра Михайловна культура уонна спорт эстафетатыгар хас сыл аайы араас көрүҥнэринэн, чуолаан кэнсиэргэ ырыаннан, үҥкүүннэн, хомуһунан, иискэ кыттан дипломант лауреат аатын сүгэр. Кычкина Ирина Николаевна Сүүтүкчээн диэн түмсүүтүгэр көхтөөх кыттыыны ылар. Туяра Михайловна олоҥхо геройдарынан куукулалары, тилиннэн паннолары, оҕуруоннан сувенирдары, точечнай роспистары, акриловай красканнан паннолары оҥорор. Үтүө күнүнэн Туяра Михайловна. Бу эһиги бэйэҕит тускутунаан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Дорооболорун, мин маннааҕы олохтоох Дьяконова Кычкина Туяра Михайловна диэн буолабын. Дойдунскай алын сүһүөх оскуола саадыгар учууталынан үлэлиибин. Ийэм Кычкина Светлана Семеновна хоту дойдуттан төрүттээх, аҕам маннааҕы төрүт дойду олохтооҕо Кычкин Михаил Михайлович. Туяра Михайловна, эһиги бу эстафетаҕа сылын аайы кыттар эбиккит Уонна бу хас сыллаахтан эстафетаҕа кыттаҕытый? Эстафета, эстафета диэн оттон төрүкү олох уруккаттан оҕо сылдьыахпыттан билэбин. Матаан интернакка үөрэнэ сылдьаммыт ити 80 хаска 84, 85 сигин сыллардаах хабылаали эстафетаҕа дойдулар мантан дьэ көһөн аҕай маттаҕа таххааччылар. Онно дьэ биһи оҕолор ыраас дойдулар кэлбиттэр диэн истээттэн дьэ сүүрэн аҕай күнү уһанна кулуупка хайыыр этибит. Сылдьар этибит. А так бэйэм эстафетаҕа кыттыыбын оскуоланы бүтэрэн баран 1987 сыллаахтан фермаҕа үлэлээбитим иккис сыл. Оччолорго комсомольскай путевканан хайаан даҕаны фермаҕа үлэлиир ирдэнэр этэ. Ол бириэмэҕэ 87, 88 сыллардаахха кыттыбытым. Туяра Михайловна, бу эһиги эстафетаҕа ханнык көрүҥнэринэн кыттаҕытый? Аан бастаан эдэр сылдьан ол 87-88 сыллардаахха үҥкүүлүүр этим. Онтон 2001 сылтан бэттээх ырыаҕа, үҥкүүгэ конференциялыыр да этим уонна оттон выставкаларга сылын аайы кыттан. Онтон буоллаҕына бу эһиги туохтарга эстафетаҕа араас көрүҥнэринэн барытынан кыттар эбиккит иистэнэр да эбиккит, уруһуйдуур да эбиккит, куукула да оҥорор эбиккит, уһанар да эбиккит Эһигини бу иискэ буоллун, оҥоһуктары оҥорорго буоллун ким угуйбутай дуу, эһитини маннык оҥоруҥ диэн сүбэлээбитэ дуу? Иискэ уһуйбут диэн оттон ийэм буолуо, ийэм төрүкү урут эдэр сылдьан быысапкалыыр этэ, иистэнэр этэ, араас оҕуруонан да тиһэр этэ. Уонна оттон бу кыбытан тигиилэрбин буллаҕына саҥаһым Ирина Николаевна Кычкина кини иистэнэрин көрөммүн, ымсыыра көрөммүн бэйэм хараҕым сөбүлээн тигэргэ холонон көрбүтүм. Бастакы үлэм бу аппликация, кыбытан тигиилээх аппликация уонна быысапкалаах үктээлии туохтаах. А так буоллаҕына куукула оҥорорго аан бастаан дьэстэбиэтэ тугугар ирдэбил турбутугар кулууппут дириэктэрэ Анна Афанасьевна Олоҥхо дьиэтигэр ити хас сыллаахха эбитэ 2014 эбитэ дуу олохтоох маастар куукула оҥорооччу Василий Андросов мастер-клаһыгар сылдьыбытым. Онно оҥорон саҕалаабытым, аҕыйах куукуланы оҥорбутум. Уонна бу туохтарбын эмиэ дьон оҥорорун көрөммүн бу точканан уруһуйдар. Бу туохха замшаҕа уруһуйдар акриловай красканан. Бу буоллаҕына туох сахалыы халандаар диэх ыйдарынан бу сайыҥҥы ыйдар күһүҥҥү, кыһыҥҥы уонна сааскы ыйдар. Туяра Михайловна, бу бэйэҕит үлэлэргит тустарынан кылгастык кэпсиэххит дуо? Тугунан оҥоһуллубутуй? Бу туох карелыы туохтаах иистэнэр иһит, быысапкалаах таҥаска сукуна. Бу буоллаҕына замшаҕа уруһуйдар. Чугастан акриловай красканан. Бу буоллаҕына точканан уруһуйдар, акриловай краска точечный роспись. Дьон оҥорорун көрөммүн, хараҕым тугу сөбүлүү көрөр даҕаны ону хайаабаккабын ылсан иһэбин. Кэлиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына дьэ билигин ити араас ситимнэринэн мастер-класстар бөҕөтө буолаллар. Биири олорго сылдьааччыбын, олоро атыылаһаннан көрөөччүбүн уонна оттон үксүн бэйэм хайыыбын. А так ити уһанар буолдум диэн былырыыҥҥаттан кыралаан саҕалаабытым. Билигин даҕаны иһин түннүкпэр туох быспытым оһуор уонна ити иккис этээһин кирилиэһин оҥорбутум. Билигин даҕаны иһин дойдум баар гынан баран ити саҥардыы саҕалааһын үлэ. Романов Иннокентий Иннокентьевич культура уонна спорт эстафетатын сцена бэтэрээнэ, араас сценкаларга, испиктээкиллэргэ, хуорга, хомуһунан оонньоон уонна выставкаҕа кыттан хас да төгүллээх дипломант, лауреат. Иннокентьевич дорооболорун бэйэҕит тускутунан билиһиннэриэххит дуо? Үтүө күнүнэн мин Романов Иннокентий Иннокентьевич Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Бэдьимэ нэһилиэгэр 1967 сыллаахха төрөөбүтүм. 79 сылга дылы, 80 сылга дылы Майаҕа үөрэммитим. Ол кэннэ бараммын 84 сыллаахха дылы оскуоланы бүтэрээт дылы Сунтаарга Тойбохойго үөрэнэн кэлбитим. Дойдунускайга хас сыллаахтан олороҕутуй? Дьокуускайга 1999 сыллаахха ыал буолан баран кэлбитим. Онтон ыла бу манна олохсуйан олоробун. Иннокентий Иннокентьевич, эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Эстафетаҕа оскуолаҕа бастаан Сунтаарга барыам иннинэ кыттыбытым. Улахан оскуолалар эмиэ Эстафета хаҥа тэриллэн эрэрдэҕинэ оскуолалар эмиэ кытталлар этэ. Онтон Сунтаарга баран бараммын 84-кэ оскуоланы бүтэрэн кэлэн баран 84-тэн эмиэ Бэдьимэҕэ эстафетаҕа кыттан саҕалаабытым. Чуолаан ханнык көрүҥнэринэн кыттыбыккытый? Чуолаан диэн буолбат этэ, оттон туох баарынан кыттар этибит. Холобура, ырыаҕа, хорга киин, үҥкүүгэ, сценкаларга оонньуур этим, испиктээкилгэ, хомуска оонньотоллоро, оонньуурум. Ону кытта кэлин манна 19 сылга кэлиэхпиттэн быыстапкаҕа кыттар буолтум. Ыал буолан бараммын уһанар бастаан маһынан уһанар этим, оттон бу кэлин тимиринэн уһанан быһахтары игин оҥорон кыттар буолтум. Иннокентий Иннокентьевич, эһигини кыттыҥ диэн ким угуйбутай? Оттон ким баҕалаах, ким бэйэтин нэһилиэгин, улууһун туһугар кыһанар бары кыттар этибит. Чуолаан кэлэн бу маннык ырыаҕа диэн үөрэтэн дуу, испиктээкилгэ диэн үөрэтэн дуу кыттан диэбэттэр этэ. Бэйэбит бэйэбит баҕа өттүнэн бары нэһилиэнньэ дьоно кыттарбыт. Культура уонна спорт эстафетатын төрүттээччитэ Степанов Василий Константинович оччотооҕу улуус ыччатын комсомольскай тэрилтэлэрэ 1956 сыллаахха культура уонна спорт былааҕын өрө туппуттара. Онтон ыла бүгүҥҥү күҥҥэ диэри культура уонна спорт эстафетата биир кэлим тохтоло суох ыытыллар. Аида Николаевна Кычкина араас сценкаларга, испиктээкиллэргэ, ырыаҕа уонна выставкаҕа кыттан культура уонна спорт эстафетатыгар хас да төгүллээх дипломана уонна лауреата. Аида Николаевна үтүө күнүнэн бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Үтүө күнүнэн мин 1967 сыллаахха от ыйыгар от ыйын сүбэһэтэтигэр бу манна бу Хапчаҕайга төрөөбүтүм. Уонна мин төрдүс кылааһы бүтэрбитим кэннэ дьонум Балыктаахха көһөн тахсыбыттара. Балыктаахха оскуоланы бүтэрэн 17 сыллаахха Балыктаахха олорбутум. Уонна бу 17 сыллаахха дойдубар төптөрү бу кооператив аһыллан онно үлэлии диэн киирэн баран бу олохсуйа хааллым. Аха. Аида Николаевна, эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Мин эстафетаны тыын 84 сыллаахха бүтэрбит буоллахпына, мин эстафетаҕа 85 сыллаахтан кыттабын. Аха, ханнык көрүҥнэринэн чуолаан кыттаҕытый? Аан бастаан кыттарбар ырыанан кыттыбытым, онтон сыыйа Бэһиэлэ Бэчилээйдэ диэн Вера Егоровна салайааччылаах драм кружокка дьарыктаммытым. Онтон Мүчүк диэн фольклорнай Анисия Даниловна Скрябина фольклорнай кружогар дьарыктаммытым. Аха, онтон чэ тигурдугунна ыллыыбын. Онтон буллаҕына эһиги бу эстафетаҕа бас ииһинэн эмиэ кыттар эбиккитий? Ол ииһинэн кыттаргытыгар эһигини ким үөрэппитэ иискэ? Оо, мин иискэ олох дьэ бикэнники үөрэммитим. Манна бу дойдубар киирэн бараммын Кычкина Елена Николаевна диэн эдьиийим Сүүтүкчэн диэн кружоктаах. Ол кружогар дьарыктанан аан бастаан онно дьэ бу КБТ абылаҥар онно үөрэммитим, кини үөрэппитэ. Эһиги ырыа айар, суруйар эбиккитий? Эһигини ыллыырга ким үөрэппитэй дуу или бу бэйэҕит ыллыахпын баҕарабын диэҥҥит ыллаабыккыт дуу? Ыллыыгыт дуу? Оттон ырыаҕа оннук ким да үөрэппэтэҕэ, оттон ырыа ырыа аһа ыллыыр этибит. А так бы мин папам үчүгэйдик ыллыыр этэ. Аҕам Николай Петрович Андросов баҕар онтон бэриллибитэ буолуо, ол иһин киниттэн манна көрдүгэттэр иһин бары бэккэ диэн билэллэр. Онтон ыллыыр эбитим буолла. А так ырыаны буоллаҕына биир бириэмэҕэ оттон Махадара иэйии киирэ сылдьыбыта 11 сыллаахха айа сылдьыбытым. Быйыл бу эстафетаҕа диэн анааммын кийииппэр туох соҥҥа суккун сонугар бу туох сахалыы туох кыбытыынан тикпитим киэргэлли бу кура былаатта оҕоҕо ытархалаах уонна түлүпүөн уктар диэн туохтаах тикпитим уонна бу таҥас сыыстарынан таах олоруохтааҕар диэммин бу сибэкки оҥорон инньэнньэр оҥорбутум уонна били таах олоруохтааҕар диэн били быраҕыллыбыт умайбыт лампалары маннык гынаммын бу саҥа дьылга лампанан ньуока оонньуурдар оҥортообутум. Онно бу билигин сайыҥҥы кэмҥэ киһиттэн били онно-манна барбат кэлбэт буоламмын бу маннык паннолар тигэртэлээн саҕалаатым. Бу быйыл били аайы куттаан Уонна сорох панноларым били сэргэ дылы тигэнэлээбитим эрээри баатын бэлэххэ барбыттар. Подругаларбар, дьоннорго бырааһынньыктарга бэлэх биэрэр киһи манныгынан дьарыктанар үчүгэй эбит. Били онон даҕаны киһи бэйэтэ биэрэр. Санаарыктаах буолар эбиккин. Кыбыты абылаҥарылларын олох чөбай киһи дьарык оҥостоҕун. Онон иллэҥ кэммэр таһырдьа кыһынын хаарынан кыллары гына оттуубун. Уонна туох пластмасс арасаабытыччаларынан сибэккинэн оҕустуллубуттаах дьон таах олорбуппун диир курдук. Кычкина Анастасия Михайловна культура уонна спорт эстафетатын хас да төгүллээх дипломана, лауреата. Араас сценкаларга, испиктээкиллэргэ, хуорга, үҥкүүгэ, ырыаҕа уонна хомуһунан оонньуур. Анастасия Михайловна дорооболорун бэйэҕит тускутунан билиһиннэриэххит дуо? Мин 1973 сыллаахха бу Дойдунскайга төрөөбүтүм. Онтон дьонум балтаахы көһөннөр, онно көһөн оскуола үөрэнэ бүтэрэн бараммын манна дойдубар төттөрү көһөн, ыал буоламмын төттөрү көһөн киирбитим. Анастасия Михайловна эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Хастан диэхпиний, тоҕуон сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын куоракка үөрэх туттарса киирбитим, онтон туохха кыайан киирбэт кэмим үлэлии түһэн бараммын тоҕуон биир сыллаахха төттөрү төннөн кэлэн тоҕуон биир сыллаахтан кыттабын. Эһиги ханнык көрүҥнэринэн кыттаҕытый? Чэ, бастакынан хомус, үҥкүү, чабырҕах, ырыа. Урут туттан үксүн наар хомуһунан сылдьарым. Онтон билигин дойдуга көһөн киирэн бараммын, туох баар көрүҥҥэ барытыгар хомус буоллун, чабырҕах буоллун, үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, сценка буоллун барытыгар. Манна истибэтэҕим дьон өссө үҥкүү, Кулууп директора ким диэн Никитин Александр Иванович этэ. Кини наар дьэ миигин хайыы көрдөһөн көмөлөһүннэрэртэн үҥкүүнү наар мин үөрэтээччибин, опера туох биллэриини наар мин суруйааччыбын, Анна Афанасьевна наар дьэ ол туох өттүгэр, фольклор өттүгэр чабырҕах тойук ыйын диэбит курдук өттүгэр сылдьар этэ. Мин була хомуһу уонна дьэ ол тугу үҥкүүнү наар бэйэм үөрэтэбин. Ол үҥкүүнү үөрэтэммин лауреат дипломан иһин буолар коллективно. Нэһилиэнньэлээх пууннар нэһилиэнньэҕэ уонна социальнай-экономическай көрдөрүүлэргэ сөп түбэһиннэрэн бөлөхтөргө араарыллаллар. Биһиги улууска барыта үс бөлөх тэриллэр. Сүрүн охсуһуу бу бөлөхтөр чэрчитинэн ыытыллаллар. Эстафета кыракый тыа сирин олоҕор саамай күүтүүлээх уонна дьүүллэһиилээх түгэн буолар. Дьон сыл устата быыстапкаҕа кыттаары бэлэмнэнэллэр, киэһэ аайы репетициялар бараллар. Онтон нэһилиэктэр икки ардыларыгар былаах эстафетата саҕаланар. Шестакова Матрена Андреевна сахалыы саахыматы, киэргэллэри, паннолары, олбохтору, таҥастары, симэхтэри тигинэн дьарыктанар. Ону тэҥэ кэргэнэ Шестаков Прокопий Гаврильевич кэнсиэргэ ырыаннан, испиктээкилгэ уонна да атын көрүҥнэргэ кыттыыны ылар. Уоллара Шестаков Прокопий Прокопьевич улуустааҕы муус оҥоһуктар, мас оҥоһуктар күрэхтэригэр бириистээх миэстэни ылбыта. Матрена Андреевна дорооболорун. Бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэриэххит дуо? Мин төрдүм Өлөчөй, Мэҥэ Хаҥалас Өлөчөйө 1997 сыллаахха төрөөбүтүм. Онно онно Бүтэйдээх оскуолатын уруон кылааһы бүтэрэн Ол кэнниттэн сопхуоска үлэлээн, детсадка үлэлээн бараммын куоракка швея үөрэ үөрэнэ киирбитим. Икки сыллаах сон ииһигэр иистэммит үөрэммитим. Онтон Томпоҕо Мэҥэ Алдаҥҥа ананаммын үлэлии барбытым. Ол бараммыт ким Прокопий Гаврильевичтыын онно холбоһоммут ыал буолбуппут. 12 сыллаахха. Онтон онно сэттиэһэ курдук үлэлээн бараммыт Өлөчөйгө көһөн кэлбиппит. Онтон манна 1989 сыллаахха ол паапабыт төрөөбүт дойдутугар көһөн кэлбиппит. Онтон ыла манна олоробут, оҕолор бары манна оскуоланы иһин бүтэрэн үлэһит буоллулар. Мин бэйэм оттон ииһинэн таах олоруохтааҕар ииһинэн дьарыктанабын үлэм быыһыгар. Киэһээтин иин истинэбин. Онно бу бастаан кыбытыылаахтарынан иин тигэ үөрэммитим. Сөбүлээммин. Бу үс кут диэн онно бу панно. Онто кэнники бу кабардинынан иистэнэр буолбутум наар. Акрыбаала айан тигэр, бу сыттык хаата айанна уонна туохтар. Бу чаппараах. Уонна кэнники оҕуруонан дьарыктанабын сөбүлүүр буолбутум. Ол иһин оҕуруоларынан буруо сиҥин оҥорор буолбут. Матрена Андреевна Чоҕуна эһиги эстафетаҕа хас сыллаахтан кыттаҕытый? Эстафетаҕа 2002 сыллаахтан быһыылаах кыттыбытым. Онтон паабабыт олох эдэр эрдэҕиттэн Армияттан кэлэн баран чэ, 12 сылтан ыла кэнсиэргэ кыттабын. Оччоҕуна эһиги дьиэ кэргэнинэн бары кыттаҕыт буоллаҕа дии? курдук. Урут оҕолор оскуолаҕа эмиэ эстафета диэн баар оскуола үүнэрдэхтэн эмиэ концерка кыттар буолаллар этэ. Эмиэ улахан уол эмиэ ыллыы иинниир этэ. Биһиги оччоҕуна бу эстафетаҕа бу ииһинэн кыттаҕыт буоллаҕа дии? 2013 сыллаахтан Кучу-таба бэтиэхэлэрэ драматическай куруһуок тэриллибитэ. Киһи олоҕор күлэн олоҕо уһуур дииллэринии, Кучу-таба бэтиэхэлэрэ көрү-күлүүнү, бэтиэхэни өрө тутан араас куонкурустарга кыттан көрөөччү биһирэбилин ылаллар. Сорох сылларга драмалардаах, пьесалардаах эстафеталар буолан нэһилиэнньэни өрө көтүтэрэ. Аркадий Новиков норуоттан тахсыбыт хаама сылдьар комик, артыыс, ытыктанар биир идэлээхпит, уһуйбут, үөрэппит артыыстара эстафета кэнсиэриттэн тахсыбыттара. Уус-уран салайааччы Харитонова Анна Афанасьевна. Дьон былыр-былыргаттан бэйэлэрин спортивнай күрэхтэһиилэригэр көхтөөхтүк сылдьаллар, көрөллөр. Быыстапка сыаналыыллар, онтон киэһэ кэлии хамаандалар концертарыгар бараллар, түмүгү таһаараллар. Культура уонна спорт эстафетата биһиги улууспутугар эрэ ыытыллар ураты культурнай, спортивнай уонна социальнай бырайыак. Оройуон бары нэһилиэнньэлээх пууннарын түмпүтэ уонна 1956 сылтан үтүө үгэскэ кубулуйбута. Культура уонна спорт эстафетатыттан элбэх талааннаах киһи тахсыбыта. Культура уонна спорт эстафетата баарынан биһиги киэн туттабыт, өссө даҕаны инникитин үүнэ-сайда турдун.